Atumi ban bang ke timon tipli reyan vanglo ma pare kosonne chipu thedetlo ma. Ilitum ta rit dam-ik the. Amat anke tomon arve nangthelo yatlo amat ilitum ta chithe nangledetlo amat anke. Ladak alom se da tomon arve kithi pen ajok ladak hem pusitame ru railo lapen. Tomon herai lapen ke tomon parting kevang pen ajok hem hum phothro abang dihila dundetlo. Atumi ban bang ke timon tipli reyan vanglo ma pare kosonne chipu thedetlo amat hem bang avedetlo. An ilitum ke sok imu ta ave, sang imu ta ave. Matuvi ta hai hem pisi cheraplo. Hem ke nangkimpi jokjelo. Tuhan pudet tiktiklo. Kerap rong anak. Pinso bang ta reng ta sudunlo. Te pangthang me yang ne kar hem lok anlo. Ong kethe keding atum aphan isi kachiningri alamthe abang lapulo. Patumi around 12:30 laso apor lo jo ladak Rongkhelan ladak Mukoilum outpost keparlo. Labangso arong along ladak Tisso hem ahem alongsi non ili pusitame dolo amatsi ladak alom se da tomon arve kithi pen ajok ladak hem pusitame ru railo lapen labangso hem kiru alogot chot puta kali ladak monit pu halapu Tisso sangho pusitame areng ta solo lapen vo bang pusitame ladak alo. Non ta theklonglelang ke vo pita. Non ta chiri thulang. Oh, non ta theklonglelang pusi pulo. Anpen ke ladak la arve kethe-o pen amatsi hormu hortar sok sang lahai ningkan isi kechoklem kechodam kecho nangji ason amung paleng saleng pi-o mang ton anta me lukson-ik thailo alanglitum. Ladak patumi apor neli la arve hamdet pen neli kene lapu kelang dam prui prui ateng pulo tangte hum thom bak do ladak. Hum thom. Nelitum la Jirikindeng branch ke si hoi pen isi la non kikhibom Team Karbi Anglong akehai Doctor Ronghang sir, alangliphan pusitame nelitum ahin pen nangchiningri dunlo je la keso mate kephodet atum aphan tongsekot pen nangkehumri phitji aphansi nangphan nangchiningrilo. Nelitum hem kiru-i nangkok athe abang ke nelitum ta rit dam-ik the. Amat anke tomon arve nangthelo yatlo amat nelitum ta chithe nangledetlo amat anke ru-etlo yo. Labangso ahem tomon ke-ap ko-an apor lo? Apor abang ke baji 1 malom dolo sir. To. La nelitum nahok ta sangnam athai dolo sir to. Amat nelitum ke pu-ansi osomar pen kadokave ta lapu arve arum lo lang biat haksi nelitum ke do thak nangkoklo sir. Tun chodang ta thai avedetlo. Yo. Neli matha abang ke non Amreng constituency CM, EM atum aphan asapso bak nirapji ma pusi neli tovar cholang-iklo. Hai bepinlo yo. Hai atum kevang pen neli alanglitum aphan chorolo. Lapen atumi porphai mane apor mane atum chininelo seta arni kangsam apor malom ahut. Tomon herai lapen ke tomon parting kevang pen ajok nelitum arong abang lan Mukruk kachedaisop Rongkhelan along tomon thepi vang pen ajok hem hum phothro abang dihila dundetlo. Lasi neli kachiningri dunji abang ke tuve tudap pen ta dunno thaknolo lasi nelitum a ladak local MAC akehaipi Rina aphan pen chenglok Doctor Tuliram Ronghang aphan, akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nangkerapji aphan neli ahin pen chiningrilo, neli rong arat aphan prapjin pen nangkerapji aphan neli ahin pen chiningri dunlo. Lasi neli ke dak Kro arong akangbura lo, neli men ke Ramson Kro.